Mathiasimik nipilersortartoq, Ataataq, inunnik nuannaartitsinermik nuannarisaqarluartoq ullumi 80-inik ukioqalerpoq. Inequunartumik inuusamik pisiassaanga najortigiuassagakkumi. Kialu arsaassavaanga ungakkiummanga tiguneq arnapallap safeqaa. Inuunera soqutiginngisammi inuusama nutaannguissavaa. Angerlarumaaluutaqqisarpaanga najortigiuassagakkumi. Inuunerup uannut nittagai ingerlavinni misiligutai. Akissutitut tutsikkigit ilami asagikkit suli paasinnga. Inuunera soqutiginngilaq nikallunganera nuannaraa. Qimassaguttami ilisimassavat isumatarama. Inequunartumik inuusamik pisiassaanga najortigiuassagakkumi. Kialu arsaassavaanga ungakkiummanga tiguneq arnapallap safeqaa. Inuunera soqutiginngisammi inuusama nutaannguissavaa. Angerlarumaaluutaqqisarpaanga najortigiuassagakkumi. Inuunerup uannut nittagai ingerlavinni misiligutai. Akissutitut tutsikkigit ilami asagikkit suli paasinnga. Inuunera soqutiginngilaq nikallunganera nuannaraa. Qimassaguttami ilisimassavat isumatarama. Inequunartumik inuusamik pisiassaanga najortigiuassagakkumi. Kialu arsaassavaanga ungakkiummanga tiguneq arnapallap safeqaa. Inuunera soqutiginngisammi inuusama nutaannguissavaa. Angerlarumaaluutaqqisarpaanga najortigiuassagakkumi. Najortigiuassagakkumi. Pele Møller nunatsinni nipilersornerup silarsuaani pingaaruteqarluinnartumik inissisimasoq ullumi 80-inik ukioqalerpoq. Pele Qullissani aggustusip ulluisa 31-ani 1939-mi qatanngutigiinni quliusuni angajulliup pingajoralugu inunngorpoq. Pele Møller jazzimik nuannarisaqarluartoq nipilersornermillu uummammioqarluartoq Qullissani meeraanini pillugu ima eqqaamasilikkersaarpoq. Meeraallaratta anersaarsimaffik apeqqutaasorujussuusarpoq suminngaanniit, piffimmiit piffimmut ilaa. Kisianni uagut angerlarsimaffipput angajoqqaavut asannittut aamma takutitserusuttut qanoq inooriaassissatsinnik angerlarsimaffinni. Nuannersumik alliartornikuuvugut qatanngutigiippaalussuulluta. Kikkut angajoqqaariffigit? Anaanaga Regginemik ateqarpoq. Liikkiit, kajassoorlumi Liikkiit Regine Møller. Kruusikkut Uummannap pigisaani Qaarsormiuuvoq anaanaga, kisianni niaqornaninngaanniit Qaarsunut nuunnikuusimapput anaanaga meeraasoq. Kruusorpassuit Avannaaniattut ilaqutarivagut. Ataataga Qeqertarsuarmiuuvoq Qullissanut nuunnikoq. Taava Qullissani anaanagalu katissimapput. Taava ukiukkut februar 25-ani 1934. Pele Møller meeraanermini imertartarsimanertik ima oqaluttuaraa. Tassa uagut ruujorivugut, taama oqarami tassaaneruvoq imermik aallertarpugut. Paaliarsuarnik illuatungaa spande. Angerlarsimaffitsinni angerlaqigatta inuit ila meeqqat inersimasullu pingasut. Inersimasut pingasut meeqqat qulit. Kisianni kingornatigut aatsaat tamakku ila takkussuupput qatanngutigut. Taava imertartortarpugut errorsinnialeraangassi imaluunniit arlaannik imermik atorfissaqartitsileraangassi sikkunik illu sissami aallertarluta iluliarpassuaqartarami ilaanni sissaavatigut. Tassa tamaani imerlu sikullu aliikkutaraarpagut assartorlutigit qamusinik imaluunniit qimusserluta. Ruujorivusi. Pele Møller meeraanermini kammiut atorlugu guitarertuusaartarsimavoq. Inuusuttunngoramilu guitarissaqalerami meeraanerminiilli nuannerunartilluartakkani iluamik aallutilerlugu. Nalunngereerpara arlaannik meeraallungali imaattoq. Arlaannik nuannerasaarlunga nipilersornerup tungaatigut. Aqutsisuusarpunga qatanngutikka erinarsorteqattaarlugit uanga pattattuusaarlunga ilaannilu kammiut guitarertuusaarfigalutigu. Taamanikkut massakkutut innginnani immaqa akissaqaraluarutta nipilersuutit arlaannik nioqqutigineqannginnami aatsaat immaqa allatsitsilluni, avannaamiutut qinulluni imaattoq tamakku pineqarsinnaapput. Kisianni aatsaat inuusuttunngorarlunga kammalaatitaartorama imaattunik. Nipilersortartunik aatsaat tamakku aqqutigalugit guitarimik nipilersortarpunga. Tassa kammaga Pele Lange imaattoq Vaikat Orkesteri guitarertartorsuaq pikkorissoq. Tassa taassuma ima patuffissannik ajoqersuuttarnikuugaanga. Taavalu sungiusartarpunga ilaanni innariartoraangamini pikittunnguamik guitarerlunga ilaanni sinilertarsimaguma guitari qaannat ililluni. Anaanama perpertarsimavaa guitari tutikkiga. Taama sungiusarneq ituaqutaatigivoq ilaa. Pele Møllerip Qullissat qimappaa ukioq 1955 aamma 56-ip missaani. Inuttaatami ilinniagaqarnissani meeraallunili aalajangiuttareersimagamiuk. Tassa tamanikkut softmaskinearbejderitut uanga ilinnialerpunga Elværkimi immaqa 16 missaani ukioqarlunga. Taavalu aalajangerneqarpoq Danmarkimut imaattoq. Danmarkimut maskinearbejderitut ilinniariartussasunga. Taavalu aamma isumaqatigiippugut ukioq affaa ukiukkut, ukiassakkut, aasakkut, tassami ukiunerani aftenskoliunngitsoq imaattoq teknisk skolemi maani Nuummi ukiiartornikuuvunga Nuummut. Taavalu ukioq qeqqanut qaangiummat Danmarkimut aallarlunga maskinearbejderitut ilinniariartorlunga. Taamanikkullu Hundested fabrikkimi Hundestedimi ilinniartuunikuuvunga naammassillugulu. Peleli inuuvoq angusaqarusuttoq. Angusaqarusukkama assut meeraallungalu arlaannik pappiarpamik uppernarsaamik perusullunga ila inuutissarsiutissanik taanna niaqqunik pulanikuugami. Immaqa angajoqqaama oqaloqatigiittarneratigut assorujorujussuaq ilinniagaqarusunnikuuvunga immaqa nuannerasunik. Tassa maskinilerineq meeraallungali soqutigigakku. Taavalu Elværkimi imaattoq atorfininnikuuvunga motorbasseritut inuusuttuaranngorlunga. Taavalu motorbasseritut ilinniarninni, sulininni paasisimavara maskiinani assorujussuaq soqutigisaqarlunga. Taamaattumik qinnuteqaatigisimavara naalagaasertinnut, qullerteqarfitsinnut, Danmarkimi maskinearbejder ilinniartarnissara piumallugu. Taava assut nuannarineqarama suliffitsinni piffissaq eqqorlugu, taavalu aamma qaangiuttuussagutta qaangiuttoortartut tiimerpassuit. Ima taamanikkut assorujussuaq suleqatima ajunngitsorsuarmik pisarnikuugaanga patsisigalugu eqiasuinnaq. Taavalu aamma ima piffissamik atuilluarneq tunngavigalugu. Pele allamik aamma ilinniagaqarpoq. Tassa eqqaallatsiarpara oqasaarnini maskinearbejderitut, maskiinistullu inernik naammassinikuuvunga. Taavalu umiarsuarmi Erika Danni imaattoq KGH taamanikkut attartorpaa Laurussennikkut umiarsuaa. Taassuminnga maskiinerisuullunga ukiut arlalialugit tassani umiartorpunga. Taavalu umiartorunnaarami Nuummut pivunga. Kingornatigullu Amutsivimmi sulilerlunga. Tamakku Uutaakkut, Uutaa Olsenikkut, inuit nuannersorsuit aasarikkut, Nuummi Amutsivimmi sulisuusut suleqatigilerlugit. Aatsaat nuannertigisumik uanga inuuneqarnikuuvunga. Tamatuma kingorna aamma Grønlandsflymi alt muligt mand. Nalinginnaasumik atorfininnikuuvunga mekanikerinut usingiaasartutut, usalersuisartutut Grønlandsflymi helikopteri taamanikkut sisamaapput. Suliarisarlunga mekanikerinut ikiortaavarput. Nuannersorsuarmik sulinikuuara tassani. Akissarsiarisarput. Taava kingornatigut aamma pilerisarneqarama politikeqarfimminngaanniit politiitut ilinnarnissaa kissaatigineqartoq. Politimesteri qaaqqullarmaga imaattoq. Paasivara pisariaqartikkamiga qaaqqumaga sunaaffami. Politiitut ilinniarnissaa kissaatigiga politisaaleqinerujussuaq taamanikkut atuukkami aamma. Taavalu aamma Danmarkimut ingerlasimallunga ilaquttakka ilagalugit qitornakka aammalu aapparisaa taamanikkut nuiara. Taava Danmarkimi politiskolimi ilinnarnikuuvunga aamma uterlunga Danmarkimi. Tamatuma kingorna naammassigama soorunami nunatsinni uterpunga angusisimallunga politiitut. Pele Møllerip Danmarkimi ilinniarnermini ima eqqaamasani oqaluttuarai. Kalaalerpassuit ukiortaarsiortit naapisimaartarput. Taavalu aamma aasarutsoortuleraat aamma taamaaliortartut. Taamanikkut Junnuk formandiuvoq Kalaallit Peqatigiiffianni. Taavalu aamma soorlu ilinniartut, imaattoq. Kalaallit Illuanni naapisimaartartut aasap ilaanni kooriartut nuannerluinnaqqissaartumik aamma tassa naapinnikuuara Karl Lynge, Danmarkimi deputaaterlaqqissorsuaq taanna Karl Lynge. Appisimaartarnikuuvugut ataasiarata nuannersut. Pele Danmarkimi ilinniartuusarsimavoq, pingaartittuaannarsimavaali nunatsinnut angerlaqqinnissani. Pingaartittuaannarsimavara soorlu qanoq oqassaanga ilinniartartarpugut Danmarkimut aallartitaasutut misigisimagatta ila. Kalaallit tassa ilinniagaqarnissaq pingaartittorujussuuvoq taamanikkut. Taavalu aamma Danmarkiliartartut inuk aatsaat, inuk pitsaasoq. Sumi arlaannik uniortissimanngitsoq. Minnerunngitsumik tungaatigut. Pappiara qaqortoq, qaqortusaarpoq, qernertortaqarami. Aatsaat ima ajunngitsuusimapput aamma, ima piumasaqaataavoq, piumasaqaatit ilagivaat inuk pitsaasuussasoq Danmarkimi inooqataassaguni. Ilinniakkaminullu angusinissaa aatsaat ilimanaateqarpoq. Siunertarisimavalli nunatsinnut uteqqinnissaq. Tassa tamatigut, tamatigut. Tamatta eqqarsaatigaarput nunatsinnut utertaareerluta. Sooruna? Tassa nunatsinni aallartitaagatta ilinniartussatta usernissarput. Kalaallit Nunaanni amigaatigineqarnerpaat ilagivaat taamanikkut uagut Inatsisartut nalaani ilinniagaqarsimassuseq. Nunasiaanerup nalaani akuttusoorujussuit aatsaat Danmarkimut soorlu nappajanngorniat assigiinngitsullu. Ima kingornatigullu aamma soorlu saffiuut imaluunniit maskinarbejderit, elektrikerit, assigiinngitsorpassuit, håndværkerit Danmarkimi ilinniartartalerput 1953 kingornatigut. Imaattoq. Soorlu uagut taanna aamma atorluarsimagit. Qullissat september 1972-imi matuneqarpoq. Tamannalu Qullissarmiorpassuarnut eqquisimaqaaq. Uanga taamanikkut matummat 72-imi Nuummi najugaqarpunga. Taavalu Nuummi atorfeqarlunga. Kisianni Qullissarmiorpassuit nutsertut takugaangakkit qamuuna soorunami attortittarpunga nalligalugit. Ilai utoqqasaanngortut utoqqalinernissaat pillugu illuliornikut namminneq pigisaminnik atortorpassuit namminneq Atugassaraluartut ilaatigut utoqqalinertik qimaannarlugit sugami illu akilersillugu. Soorlu illoqarpugut assut kusanartumik Qullissani angerlarsimaffipput, peroriartorfipput. Immaqa naalagaaffiup 20.000 missaannaani nalilerlugu ajunngitsorsiassaannik tuninikkut angajoqqaakka. Taanna naleqanngitsutut isigivara nutserneq. Nuanninngilaq. Soormi taava nipilersortartut taama amerlatigisut Qullissaninngaanneersartut? Naluara, kisianni tassa pikkorissumik immaqa nipilersortartoqarsimanera patsisaalluni nuannaartorinninneq. Aammalu inuup nammineq piumassutsiminik kajuminnermini sunnerneqarlutik, ila. Pikkorissunngortillugu tusamasarnikuupput Qullissani arlallit pinngornikut. Qassinik ukioqarlutit illit nipilersortalerpit? Immaqa inuusuttuarallunga immaqa 17, 18 missaani ukioqarlunga. Aatsaat. Nipilersortartunik kamaqarama ila. Taava kammalaatima guitari patiffiini ilinniarteriarmagu tassa nipilersortalernikuuvunga taamanikkut. Taavami taalliorlutillu erinniortalerpit qanga? Aatsaat kingusissukkut erinniortalerpunga aammalu taalliorsinnaanngorlunga. Kisianni Danmarkimi nipilersortarallarama. Erinarsortarnikuuvunga orkesterini. Ila, erinnianni ilaanni taalliannik nuussiorlugit atortakkatsinni. Kisianni tassa taamanikkut inuusuttuunerma nalaani orkesteriniikkama ajoraluartumik qallunaat. Kalaaliutinneq ajoraminnga. Nå. Franskiutittaraminga ila taamatut uanga kalaaliuerussutigalunga. Isikkut pillugu. Immaqa taamaalluarsinnaavoq. Aammalu qallunaat kalaaliussuunga paasigamikku oqartarlutik, kalaallit immaqa nipilersorsinnaanngillat. Kisianni taamaattoqannginnami ila. Kisianni massakkut uppernarsilerpaat qanoq kalaallit aamma amerlatigisut nipilersornermut piginnaaneqartigisut. Pele Møller Erna Lyngemit 1990-imi apersorneqarnermini taama oqarpoq. Maannalu ukiut 29 qaangiummata Pele Møller aperaara nipilersoqatigisartakkani qanoq pingaartitsiginerai. Nipilersoqatigisarsimasakka ataqqivakka aamma tunniusserusuttarput uattulli kusanartumik. Taava eqqaassagukkit nuanneqqinnamik eqqaamasaqarfigakka nuannersunik atii taanngikkaluarlugit ilaatigut nuannersorujussuusarput. Soorlu Lars Emil immiusseqatiginikuuara CD-liaanik nipilersortartut qatikka peqatigalugit. Assorujussuaq aamma Kai Olsenikkut tassami nipilersoqatikka orkesterimi ilagalugit imaattoq immiusseqatigisarnikuuakka. Tamakkorpassuit eqqarsaatigalugit assorsuaq nuannaartarpunga ima aamma nuannaaqatigisartakka angusarissaaraangatta. Eqqaamasassaq ikissimanavianngilaq. Ilaana. Tassa Noah Davidsen uanga kalaallini uanga nipilersoriaaseq atorlugu nipilersoqatigisoq takkaninnarmiitsiutittarpara. Ima, imaannaannginnami kujataamioq. Nunaqarfinnguami ima, Nuup, Nanortallip Kujataani qanoruna ateqarnerpa inuerunnikoq G60 piliaani immaqa. Taanna Narsami nuunnikuupput ilaqutariit kingornatigut inuerummat. Tassa taanna maani Nuummi naapinnikuuara ima massakkuugaluarpat ima tusaamasarujorujussuussagaluarpat aamma nipilersornerup tungaatigut eqqaamaassalerujussuanngorluni toqoqqimagutiarnera uggorisarpara assut. Videoqamik takutitassaqalaarpugut. Aa. Firsiliinnut. Sunami taava? Naasivik. Tigeriarnikkut. Taava aallartissavarput. Pele Inuuinni pilluarit. Aamma oqaaserusuppara inuttut Illassamut nuannaarnermullu qanittuunerit nuannertarpoq suleqatigalutit. Minnerunngitsumik nipilersortartutut pikkorissorujussuartut inissisimagaluarlutit. Allaat immaqa ilaatigut malinnaaffigineqarpiarsinnaanak kisianni pikkoriffigaat nipilersoqativit ataqqillugu taavalu aallaavigalugu sulisarnerit taamaasillutit nipilersoqatinnut qaffasaasarnerit assorujussuaq tamatta pissarsiaqarfigisaratsigu. Qujanaq, pilluarit ullorsiorluarna. Ui. Taama Narsamiilluta imaat erinarsorneq maqaasileriarakku. Erinarsoqatigiinneq ilanngukkama. Sunaaffa aamma Piili erinarsoqatigiinneq ilaasoq. Taava oqaluffimmi sungiusartaratta. Taamaalilluta tassa nalunngilara imaat nipilersortartoq. Taamanikkaakka erinarsortorigaakka katersortarfimmi imaat tusarnaartitsisartut nuanningaaramillu. Taava sunaaffa Kaaka aallartussaariarmat erinarsortussaarullutik. Siornatigut aperisarnikuugaluaramik soqutiginninnersunga. Taava uanga piffissaqannginnama aamma meeqqiorlungalu periarama. Taava tassa unnuk taanna erinarsoqatigiinneq orneriarlunga. Seeqqummerfigalunga. Tankimua issiagama. Seeqqummerfigalunga aperinikuuaanga. Tassami itigartarnikuugamimmi aperisaraluarluni siornatigut. Imaat, erinarsortortaarisinnaanerlunga. Tassa ippassaq aqaguaguusaanakkunni Qaqortumi nipilersoriartussaalluta sunaaffa. Erinarsortussaqarnatillu. Taamaasilluni tassa Piilip uanga oqaluffimmi seeqqummerfiginikuuaanga. Ilumoorpoq. Piili qujanarujussuaq tamanut, pilluakkulukkuloorit, aallaavinnginnavit 60-inik ukiulik, 80-iinngitsut. Pilluakkuloorit, qujanaq tamanut. Ui. Hej Piili. Ilinnut eqqaamasassakka pingaarnerit, erinarsoqatigiittalernikuunerput, erinarsoqatigiittarnikuunerut, nipilersoqatigiittarnikuunerut nuannersut. Aamma eqqaamasassinni pingaarnerpaasut oqaluttuatit nuannersut, ersinartut, pissanganartut. Kataatigut inuit pilluarit. Kammarat Piili, tassa inuuvoq nuannersorujussuaq kammalaat, siullerpaamik tassa kammalaat, taanna oqaatigerusuppara kammalaatitsialassuaq, ikinngu pitsassuaq, angalaqatikkuminartoq, nuannaartoq, qiimasoq, taavalu quiasaarumatoq. Kia tamakkua tamarmik saniatigut nipilersullaqqissorsuaq. Ima nipilersullaqqitsigivoq, nipinik ikerialaarninnguit tamaviisa immikkut patiffeqartippai, taamaattumik nipilersoqatigalugu assorujussuaq kiakkarnarpoq, ilungersornartorujussuuvoq, malinnaaqqissaarniarnartorujussuulluni. Kia tassa ikinngut pikkorissoq aammalu nipilersullaqqissorsuaq 80-iliinerni pilluangaarat, qanortoq ukiorpassuit inuunerit nuannersoq ingerlakkiuk. Piili nuannaartuuvoq, qiimasoq, annunngisaannartoq, inoqatiminut inissaqartitsilluartoq, aamma akuersaartoq. Isumaqatiginninniallaqqissuuvoq. Tassa imaappoq piumasani pisinnaasarpai ajornartorsiutinngortitseqqaarnani. Assersuutigalugu nipilersoriartilluni aningaasarsiassat pitsaasut sapinngisamik piniartarpai isumaqatiginninniarluni aporfeqarnani annerusumik. Piili 80-iliininni pilluarit. Piili inuuvoq, qiimasoq, illarumatoq, illaqatigiuminartoq. Taavalu oqaluttuassarpassuanik pilik. Peqqissaartoq, kusanartumik takutitserusuttartoq inoqatiminut. Bandimi aamma aqutsilluartorujussuuvoq. Ittortarilluartaqaartoq, toqqissimanartaqaartoq. Sava suppaliillaqqittukuluuvoq, mamakuloortumik tanisarpoq. Kammannguara kusanartorsuarnik 80-inik ukioqalerninni qamani pisumik pilluakkuluunngusarit. Ungagikkulooqaakkit, erligikkulooqaakkit, aamma asakulooqaakkit. Ersuarseeqatigivassat ullorsiorput. Taava nuannersorsuarmik nipilersoqatigiittarnikuuvugut, aamma suli issannguaq aamma Nuummi aamma nipilersoqatigiippugut nuannersumik assut. Tassa 80-iliininni qutsavigalutik nuannersorpassuarnut. Aammalu nuannaarutigalugu ukiorpassuit aamma nikalluiaat aamma nipilersorneq aallussimagakku. Pilluaqqorusuppakka maanngaanniit. Suli ajunngitsumik ingerlallutik inuulluarnissaq kisianni kisaallutik. Ui. Nuanni. Attarsinnarpas. Misigissuseq isaata illit piulersitat pikialaarneq kissalaassuseq ineriartorpoq. Uummatinnilu suaarnerimmat tarraralusoq pikialaarneq inerittuaq misigilerpara. Pilluammineq ilunngunartutummat misigivunga. Kusersuqqullitaanulisseralusoq inerititat killitaasup uummatip pilernera kusersuqullit misigissuseq isaata illit piulersitat pikialaarneq kissalaassuseq ineriartorpoq. Pilluammineq ilunngunartutummat misigivunga. Kusersuqqullitaanulisseralusoq inerititat killitaasup uummatip pilernera kusersuqullit misigissuseq isaata illit piulersitat pikialaarneq kissalaassuseq ineriartorpoq. Qujan. Piili 1960-ikkut naalernerani inuunermini tanngassimaarutigiluinnakkaminik misigisaqarpoq. Kuunngikkormiunut assut qanippunga, ima, nipilersornerup tungaatigut. Taavalu aamma ullut pingasut tikeraarneranni immaqa 68-ikkunniussooq. 67, 68. Tamakku missaani kunngikkut dronningilu Ingrid, kong Frederik, dronningilu Ingrid nunatsinni tikeraarmata ullut pingasut Nuummiikkami. Taavalu toqqarneqarpunga taakkununnga ullut pingasuni cheferiussallunga. Ullaaminngaanniit unnummut. Assorsuaq taamanikkut aamma uani pingaaruteqarnikuuvoq taanna misigisaq ila. Million taamanna amerlatigisani innuttalik kunngi uanga ingerlassinnaagakku isumanaatsumik ulluni pingasuni Uanga assut taanna tanngassimaarutigisarpara. Aamma assiutima ilaginikuugaat massakkut piginngilara immaqa. Kunngi qujaffigigaanni eqillunga Piilip sanianni umiarsuarmilu Dannebrogimik ikaalerluni. Assorsuaq tamakku misigisat suliakkersaarneq ajoraluarlunga massakkut eqqaavakka imaattoq nuannaarutigalugit 80-iliinni. Assigiinngitsorpassuarnik nipilersornerup tungaatigut aammalu sulinermut naalaatigut, kunngikkormiut sulissuttarnikuuakka nuannaarnissaat pillugit. Assorsuaq tanngassimaarutigisarpakka uanga ima kisiannili ataqqinaatitut massakkut isigalugit, uannut sunniuttarput tamakkorpassuit. Eqqaallugit. Tassa videomik aamma takutitassaqaqqippugut. Massakkullu. One, two, one, two. En, to, tre, en, to, tre. One, Ivo Møller Thomassen. Anaanagaara taavalu imaattoq. Pele Møller ataatagalugu. Angajoqqaakka taakku. Clint Møller 19-inik ukioqarpoq. Pele Møllerillu nukarliliaralugu. Clint Møller ataatani najortuaraluarlugu ilisaritinnissaanut nalorsakujuppoq. Soorunalimi inuk ulluinnarni ilagisartaga ilisaritissallugu eqqumiilaaraluarpoq kisianni nuannersunngorlugu ima ilisaritissinnaavara, inunngorfiit faktakujuit eqqaanngikkaluarlugit, ulluinnarni imaluunniit første klassimi, sjette klassinngornermi tikillugu taniisora. Iffianni. Taavalu pisuttuaqatigisartagara nipilersoqatigisara guitarertora, erinarsortoralu ataataga. Taamatut ilisaritissinnaavara. Pele Møllerip ernerata Clint Møllerip ataatami aqqutaa tassalu nipilersorneq inuunermini pingaartitaasa ilagai. Clint Pelemut erniuvoq. Taamatullu nammineq oqarnera malillugu erniinaanani aamma kammalaataavoq. Ataataana illarumatoorujuk inoqatiminut nuannaaqqusisoq aamma. Kammagalugu nuannertartorujuk kisianni aamma. Kammaginuaq aamma nuannersimeqatigilu. Ja, tassa illarumatuujuvoq. Tassami. Qiimmassartarpaatigut assersuutigalugu nipilersoraangatta ilaanni saniportuusaarluni isertarpoq. Illarsaariniarluni imaluunniit nuannersorpassuarnik aamma oqaluttuassaqaraluarpoq. Aamma tusilalaartarami. Tusaasai aamma killeqalaarsinnaallutik paatsuilaartarpoq. Nuannersumik tigusarpai tamakku. Tassami. Pele Møller ullumikkut 80-inik ukioqalersoq nipilersorneq kisiat samminagu aamma allanik soqutigisaqartoq ernerata unnerpaa. Pisuttuarneq, ulluinnarni pisuttuartorujuusarpoq. Pisuttuarumatoorujuuvoq. Taamatut oqaatigisinnaavara. Qanoq ittarlugu, pigaanni misigissuseq tassaniippoq ilikkarnissaanut sukkasoorujussuarmik. Clintip ataatani ima eqqaamaneqartikkusuppaa. Inuk nuannaartoq. Taamatut eqqaamasarpara uanga. Eqqaamaneqartikkusullugu aamma taama. Pingasunut meeraqarputit. Ja, Paaviakkut, Naja, Paavialu. Ja. Taakku meeqqatit pingasut. Ilinnut qanoq pingaaruteqartigippat? Tamarmik uani asannittoq. Iliuuseq sumiippa illit aalajangeruit nammineq? Imaluunniit illit nalusarnikuuninni qassanerpit? Kuninga asasara, kuninga piginngilarmami nuunnerma ila tamaat. Asajuassavakkit, qujagiuassavakkit pilluammi. Tamatumi inuunerit allanngortinnaveersaarut. Asanninneq pisarput pilluaatinngortitsigu. Kuninga asasara, kuninga piginngilarmami nuunnerma ila tamaat. Asajuassavakkit, qujagiuassavakkit pilluammi. Tamatumi inuunerit allanngortinnaveersaarut. Asanninneq pisarput pilluaatinngortitsigu. Kuninga asasara, kuninga piginngilarmami nuunnerma ila tamaat. Asajuassavakkit, qujagiuassavakkit pilluammi. Qiimaneq ilinnut qanoq pingaaruteqartigiva? Soorunami ulloqartarpunga ilaanni nikallunganartunik ila. Nuannaaginnarluni inuuneq ajorpoq. Uanga oqartarpunga meeqqannut taavalu aamma imaattoq. Sulitarneq killeqarpoq. Nuannaarneq killeqarpoq. Aliasuneq killeqarpoq. Suna tamarmi ingattaanneqarnissaa pisariaqanngilaq. Suna tamarmi sininneq killeqarpoq. Sulineq killeqarpoq. Firsiliivutit. Illit qanoq eqqaamaneqarusuppit? Asanninnermik inoqatinnut takutitserusuttaqaanga. Kinanngugaluarpat, kinarsugaluarpallu. Qujassissaarpunga aamma inunnut uannut tatiginnillutik aammalu nuannersumik nuannaartitsinissartik pillugu atassisaqartartunik. Qujanarujorujussuaq, qujanarvianngilassi inuutillunga.